Matin, moin la lèv bonèr, moin shof dofé, moin, mon kafé. La rozé té pankor séshé, ke moin té fine alé shof mon manzé. In ti ké la mori griyé, dé ti fèy konbava, troi ti tomat la bil, siouplé, èk sis piman martin. Ouais, in ti ké la mori griyé, dé ti fèy konbava, troi ti tomat la bil, siouplé, èk sis piman martin. Alors, moi, je suis censé faire, veiller à ce que ça brûle pas, à tourner et tout. Mé ousa, kosa i lé sa ? Et ça, c'est la morue, ça. C'est quoi ? Ben, attends. Donk, ou vèy la mori. Oui, ben, moi, je veille, moi. Là, on fait un essai, là, non ? Non, je fais un essai parce que je suis pas trop calé cuisine, donc là, j'apprends un peu. Non, mais pourquoi on fait frire seulement un petit morceau la queue, la morue, là ? Eh ben, attends, il faut rajouter un truc. Ouais, après, Toto va chanter. Ah bon ? Un petit queue la morue grillée, des petits... Trois petites tomates, la bile. Un petit bout de konbava. Un petit bout de morceau konbava aussi. Ah, on connaît pas ça ? Eh ben non, je connais pas. Radji connaît pas ça. Ben voilà, ben voilà. Radji est venu pour faire sa formation. Sa formation. Sa formation dans le domaine culturel. Voilà, hein. Attention, attention, en même temps que moi. In ti ké la mori griyé, dé ti fèy konbava, troi ti tomat la bil, siouplé, èk sis piman martin. Ouais, in ti ké la mori griyé, dé ti fèy konbava, troi ti tomat la bil, siouplé, èk sis piman martin. À l'arrêt. An fèt, aou la, ou èm koup tomat oubien ou fé sa pou in afèr la, pou prépar kékshoz ? Ben, mi yèm, mi prépar, mi fé tout. Sa sé pou koué tomat la alor ? Sa sé tomat, sé pou rougay la mori pou Toto. Sa sé pou lo rougay la mori. Voilà, sé pou rougay la mori pou Toto. Konbien kilo la mori néna pou tout sa tomat la ? Ah, moin, konbien kilo la mori néna, non ? 1 kilo. 1 kilo pou konbien kilo tomat ? Pou 1 kilo tomat. Pou 1 kilo tomat. Non, mé nou, a pé pré, mé souvan nou pé dir, pa demoun lé lot koté lékran, li voi pa a pé pré, li, ouais. Ou di 1 kilo, li voi a pé pré, li voi pa idé. I fo zoignon osi, alor, si moin la bien konpri. Ouais, ouais. Dé, troi tèt zoignon. Néna le coupeur et le ramasseur. Sa lé konmsa alor. Hein ? Lé pa lo mèm. Et ça cuit vite, ça ? Non, parce qu'on m'a dit, alors, kosa ou la fé la ? Alors, ça, c'est... Ah, d'accord. Hein, é Toto, hein, konm Toto i èm amizé, Toto la mèt rienk dé ti morso la ke la mori ladan, é konmsa, fé frir sa. Mé ou koné ke Toto lé antrin narg aou la, hein ? Non. Bien sûr, parske i fo mèt tout la mori dedan pou ke i... Attends, mais ça, mais... Mé pétèt li la mèt sa pou voir si lo marmay lé, ah, i suiv. Ouais, ouais, voilà, voilà. Moi, je trouve que je suis pas mal, des fois. Ouais, ouais. Là, c'est bon, là, non ? É marchandiz vanté par soi n'a aucune valeur, hein. É an plis, lo ke la mori, la pi rien dési, hein. La anlèv tout la shèr dedan, la donn dé morso la ke la mori, épi rien dési. Mais en tout cas, c'était un test. Moi, je trouve que c'est bien passé. Mintnan, li amenn de boi pou fé frir. Voilà. Fé frir de boi. Voilà, c'est plus sérieux, là. Ouais. Donk, dopi talèr la, ou la tir lo bann ti zarèt dedan, sé sa ? C'est ça. Et là, maintenant, bah, on met sur le feu et on attend, on tourne et on évite que ça brûle. Donk, pou le rougay la mori, tout sak nou la fine fé, lé pa asé, i fo razout kosa la ? La, mèt in pé piman dedan. Piman. Bin, apré, konm li la fé bouyi, li la mèt tranpé, donk apré, ou va si razout de sèl ou pa. Mé té néna in bon kou d'kalou kan mèm, in ? Non, normalman, pou pilé avèk in pé d'sèl, lé méyèr. Bin oui. Gro sèl mèm, non ? Oué, mé ou pé pa mèt. Parske la, li pil a sèk, la. Bin, ou pé pa mèt parske ou koné pa si lé salé ankor laba, la mori, in. Apré, si la mori lé tro salé, nou trap dé pomdetèr, nou mèt dedan. Alor, lé bon, pa bon ? In ti gou d'mori. Mé in gou d'mori. Lodèr la poin. Ou di sé mori, ou ? Pé d'awa, sé la mori, ki sé. Moin la vi lavé lapin osi. La, sé le degré pou repas in kou d'kuiyèr dedan la, alor. Ouais, c'est ça. Et on essaye de faire frire un peu comme l'autre, d'avant. Mais du coup, faut laisser un peu longtemps, j'imagine. Ah, konbien d'tan i fo fé frir la mori ? Alors, je pense, par rapport à tout à l'heure, je pense que une dizaine de minutes. Je pense que c'est ça. Ou c'est peut-être plus longtemps. Le temps de tourner et tout. Peut-être 20 au maximum. C'est ça ? Ah, je sais pas. Ah, je sais pas. Mi koné pa, mi poz la késtion, moin. Non, moi, je pense que pas plus de 20 minutes, mais franchement, j'y connais rien. Ah, par rapport à tout à l'heure, je pense que c'est à peu près cela. Sinon ça, bah, sinon ça, donc, on va, ça pour l'instant, il faut tourner. C'est ça. Tourner, tourner. Toto la mont aou koman tourner. Ouais, il m'a montré une technique, donc je prends sur le, oula, il y a la fumée. Donc je prends sur le côté, je tourne comme ça. Et il y a seulement à la fin où j'étale un peu tout à la main. D'ailleurs, le plus grand, c'est là. Ah, ça y est, maintenant on connaît comment il tourne la morue. Bah, c'est un peu dur, mais on apprend doucement. Il a dit qu'il fallait que ça soit croustillant. Oui, du coup, on essaye, exactement. Donk la, ou mèt lay dedan, sé sa ? C'est ça, c'est ça. Sa pa lay, non, c'est pas l'ail, c'est les oignons, bah oui. Ah. On commence toujours par ça quand on commence à épicer, du coup, le repas, tout ça. Donc on commence toujours par les oignons, il me semble. Normalement, si j'ai bien compris ce qu'il m'a dit, il faut attendre qu'ils deviennent transparents et c'est comme ça qu'on sait qu'ils sont cuits, donc qu'elles sont cuites, tout simplement. Donc on va mélanger tout ça et on rajoute les épices au fur et à mesure. Donk la, kosa i vien rajouté la ? Là, du coup, il y a les oignons. Ouais. C'est du piment, il me semble, je crois bien. piman. Je sais pas, c'est du piment, non ? Bah, je sais pas, demande le boug la mèt dedan. C'est du piment, non ? Oui, bah, c'est ça, non ? Et ça, c'est safran péi. Et là, on commence à avoir une couleur. Si mi konpran bien la, Toto, la gingn in nouvo manèv. Non, mé lé bien mont dé jenn la transmision. La kuiziné, parske la kuizine, sé kan mèm kékshoz de, si ou i èm, si ou i èm ali, ou fé ali bien. Oui. É apré, ou koné, bann jenn marmay, zot i, pa pou zot, pou lékspérians. Pli tar, zot, si zot néna in ti koup, zot i gingn débrouy azot. Le prochain rougay mori, ou sa va fé, sé pou kisa ? Pou out momon, pétèt ? Ah, ça, c'est pour mon, ça. Ah, ça, mon ami m'a bien appris, sa mont ali out gayar. Oui. Té ankor in fé rougay mori. Bah oui. Toto, ou la pa trouv in manèv pou koup sa ? Hein, ou pa gingn manèv ? Mé toultan. Tout manèv la shapé. Bin ouais, banna. Sa, di pa kosa ou lé antrin fé. Banna lé antrin fé konférans. Bin, konférans. Ah, mèt in ti pé gro piman dedan. Ti pé donn in ti pé. É ou fine mèt piman, ou va mèt gro piman ? Non, sa, gro piman, par kont, sa. Oui. Sa, sé zis pou dékor in ti pé lo... Donn in pé de vèrdir. Voilà. Par rapport à ce que j'ai compris, on rajoute du safran parce que les tomates ne sont pas assez mûres, ce qui fait que pour rajouter de la couleur, du goût aussi, j'imagine, eh bien, on rajoute du safran, eh bien, dans le cari. Safran péi, bien sûr. Oui, du safran péi, bien sûr. Donk, sa, banna déor i apèl curcuma, sé sa ? Ah oui, oui, effectivement. Et Eh bien, je pense que là, on peut enfin dire que le rougail, et non pas le cari, le rougail de la morue est enfin terminé. Ou néna in afèr pou dir, sé sa ? Eh bien, merci beaucoup de m'avoir pris sous ton aile, eh ben, durant toute la cuisine, du coup. J'ai appris beaucoup de choses et je pourrais refaire ça, bah, pour mon asseoir, par exemple. Voilà. Bin, moin, le plézir, sé pou... Mi lé satisfé, trè satisfé. In jenn i vé konèt in ti pé la kuizine. Mi lé satisfé. Bah, c'est une culture qu'il va falloir aussi transmettre. Il faut bien passer par l'apprentissage. Merci beaucoup. Allez. In ti ké la mori griyé, dé ti fèy konbava, troi ti tomat la bil, siouplé, èk sis piman martin. Ouais !